Shalom, selamat pagi Bapak Inang Nelongan Ibagas Tuhan Yesus Kristus. Pai maijalo hitarigapan sigadu pari batta bani panurang sogot nereon pasada hita hurta martonggo hita. Terima kasih puji-pujian isombahkon uhur nami bamu Bapa. Gok ibagas malas niur hanami bani panurang sogoton. Halani tong do ihapkon hanami pakasomanionmu panramotionmu parmudu-mudunmu apa pasarihormu banami. Halaniai bani sihol ipukah kanami horjanami siganu pari. Holo ngatimu huban nami. Asi parlobe ma pasu-pasuham hanami marhite hatamu. Asi barang ahape sedopak konon nami sorojanon nami saganjang niron. Tetap gok ibagas malas niuhur apa marpangarapan na mangguluh kanami tongtong. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Jalan mana mirapakon tonggo namion. Amin. Bapenang nelongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Ijape na siya marian bani panurang sogot nyarion. Nabo isisihan nami marhitehon ni channel YouTube on. Rigapan sigano pari bata bani panurang sogot nyarion. Hari Sabtu tanggal 17 September tahun 2022. Ay matersurat bani buku Pesalmen bindu teluk lalu ayat 10 nama katahon semua. Ham Jehovah talardo ilobemu sagala panginduanku. Anja hoy kupe seng ponok ay hunbamu. Ibagas parguluhan ni itaganupan bapainang nelongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Anggo ibasahita bani Pesalmen bindu tuluk lualuon ipatalar dotene sonaha naburit na idopak koni Raja Daud ibagas parguluhanni. Gatni dopko si mate si Uria jana ibuat ma parinangonni na margoran si Betseba. Dopko si ipasingat na binatan Raja Daud ihum nebatadu iya. Jana maburi tumangdu hagadupan akulani. Jana pusu-pusu ni pe dotop do. Mangahapkon haganupan naburit ibagas akulani. Ibagas situasi na sonay bapainang nelongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Namin talukdo iya marhoy-hoy. Jana talukdo iya padaskon haganupan horuni uhurni. Tapi bapainang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Ito nga situasi na borat na sonayay yakuhon Raja Daud do bahasa ahana masa ibagas parguluhan ni talardo haganup. Tarlubih maay sagala panginduan ni hubani na bata. Langadong ay naponop bani na bata. Tarlubih ma haganup hoy. Langadong naponop ay ilobe-lobe ni na bata. Artinya ay sura-sura ni hurni, panginduan ni, elek-elek ni, jana sihol ni hurni, Raja Daud. Talardo haganupan ay ilobe-lobe ni na bata. Jana haganupan na hinolsokon ni hoy ni pe langadong naponop ilobe-lobe ni nebata ay mamambahen asito tap iya marguguh janah mangarap iya pitah nebatado tongon nabuhi paluah kon iya rosi nebatado tongon nabuhi paubah kon tangis ni gabe tawa pusok ni hurni gabe malas ni hur. Toto ba pinang nyalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Sonay mahumanihita. Bani panorang sogoton. Marhitihon ni rigapan sigano pari bata. Hata ni bata sihol manugunugu uhurta. Sihol manugunugu pikiranta. Asi marlajar hita. Songon Raja Daud ibagas parguluhan ni. Porlu tumangdo hape ni ibagas parguluhan taon. Ase itanday hita ahado nagati patubuh holso ibagas parguluhan ta sigano pari.
Halania habapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Anggulang itandai hita. Ahado na boy patubuh holso ibagas 10 taon. Totu lang ibotoh kita. Aha si bahenonta. Janah lang ibotoh kita. Hubani ise hita. Mangindo pangurupion. Songon Raja Daud. Halani ibotoh do. Ahado halani. Ase mangaro pangahapni. Ibagas parguluhani. Ay mamambahin. Ase pita hubani na batado tongon iya. Patugah kon haganupan panginduan ni. Ase ne batama humani. Napaluah kon iya. Humbani haganupan. Hoy ne dopak kon ni ibagas parguluhan ni. Jana bapay nang nalongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus. Perlu tumangdo humani. Mangihut kon. Ahana masa bani Raja Daud bani panorang ijia. Ase itanda hita mahomani. Ahado pakorhoni. Anggo holsokan hita. Ibagas guluhon. Anggo madabuh kita. Hubagas dosa. Artini ay. Anggo ibutuh kita maahana masa bani akulat taon. Ahane ahap kon hita. Sanggah madabuh kita hubagas dosa. Tottu. Lang bihitara. Madabuh hubagas dosa na sarupa. Jana maningondo marpala-pala kita. Jana marjuang kita. Asi ulang madabuh kita hubagas dosa. Songon na hinurjahon ni Raja Daud ibagas parguluhan ni. Halaniaha bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus. Usih doay tene songon halak na madabuh hubagas hubang. Tottu maningon iboto do. Ahado na mamben madabu iya hubagas subang. Sonay mahumanihita ibagas parguluhan taon. Asi ulang madabu kita use hubagas subang ni dosa. Tottu maningon itanday hita do. Aha pakorhon ni ay bani akulata. Songon na idopak kon Raja Daud. Marmor do tene akulani. Jana dotup-dutup do. Das kubani pusu-pusuni. Halani buritni sitarononni. Halani pakorhonni dosa na mangunggopi akulani. Jana naparpudi sahali bapainang nelongan ibagas Tuhan ta Jesus Kristus. Tottu maningon porludo humani itanday hita. Isedo sa sitong ni namarguguh betul. Napaluah kon hita rossi napahapung kon holsok ni guluhta. Ase songon Raja Daud bani panorang ay na yakuhon bani ayat 10 on. Tongon halani talar do haganupan ilobe ni nebata panginduan ni. Anja haganup hoy-hoy ni langadong na ponop bani nebata. Tottu sonay mahumani hita ibagas parguluhan ta si ganup ari. Halani talar do haganupan panginduan ta ilobe-lobe ni nebata. Tottu sonay mahumanihita ibagas parguluhan taon. Lambin marguguh mahita bani ganupan horjata. Janah maningon totap matene. Namadeyar ididah kita. Ganup na masa ibagas parguluhan taon. Halaniaha halani sahalinari. Langadong na ponop hoyta ilobe-lobe ni nebata. Tottu maningon positive thinking dohita. Bani kanup na masa ibagas 10 taon. Ase totap kita boy makorjahon na madiyar. Janah boy hita totap marhitihon ni 10 taon. Patubuh malas nihur bani nebata. Tarlubih ma ase totap tarhorjahon hita. Hata ni nebata. Harusun ni nebata. Ibagas parguluhan ta si ganopari. Anggolang sonay bapainang nalongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus. Soya do pangurupyon ni nebata. Soya do idup nihur ni nebata na ijalohita ibagas guluh ta si ganopari. Tapi sahalinari halani talar do tongon ilobe-lobe ni nebata sagala panginduan ta. Malas mahurta mandala ni guluh ta si ganopari. Malas mahurta makorjahon hata ni nebata. Malas mahurta ibagas na manimbili ganup hagigi ni nebata.
jana malas maurta tongtong makorjahon harosuh nini bata ibagas parguluhanta siganup ari. Amen martongko mahita. Ajari hamhanami tongtong Bapa. Tandani nadop ipadirgak hamhanami tongon. Tandani nadop yakat hamhanami Bapa. Humbani perdosaon nami. Janah mangguluh kanami ibagas idop ni hurmuin. Ijai matongon Tuhan. Tambah ham tongtong perguguh ban nami. Asitar bahen hanami makorjahon hatamu ibagas parguluhan nami sigano pari. Terlebih matongon Tuhan. Pataridahkon asi tetap nama ma na tubuh marbagal ibagas apa pikiran nami. Jana lebih itanda hanami dosa nami ilobi-lobimu marhitihon niin hanami pe lambin marjuang jana lambin marguguh matongon laho manimbili hagadup dosa nabuhi mangago hanami nabuhi manirang kanami humbamu ase ibagas siang nerion ondos mahanamion haganupan hubagas tanganmu marhiti Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Jalo hama paso-paso humbani Tuhan ne batata. Hidup ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus. Pakon holong ni ate ni ne bata bapa. Apa persoalan ni tunduy na pasing ma namak kasomani na siyam haganupan. Amen. Horas mo bata ganupan bapinang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Selamat menikmati persoalan persekutuan pakon haganupan keluarga ta. Jana selamat menikmati liburan. Tuhan tama tongtong nama masu hita. Shalom.